Beli. Eh, itu nyai nak ke lah. Enggak, lakar, lakar. Eh. Kén. Mai, nak liburan. Liburan apa, Nyai? Melibur kéné, apa adané akhir tahun. Kén akhir tahun né, Nyai, liburan, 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 liburan. Staycation, staycation. Apa nak gitu? Apa? Nginep, nginep, nginep. Di villa, di villa. Jé? Nyak, di villa. Oh, amuné gedé umahé telah ban medemin, Nyai. Villa, villa, Nyai. Mulai sang ibané. Nyak. Kasur empuk. Eh, anak sing dadi dah, Nyai sing dadi joh-joh jani melali. Mending je paman liburan, alu je liburan. Liburan ya to jumah ya to itungang. Oh, bangkungé jak célingé terakhir kuciké. Pressing apa? Amah, Nyai. Pressing. Ada pressing, refreshing. Nah, apa ya singan suba? Awak terakhir jumah udah ngamah gaén dén. Mana pipis kan jani né? Jaku. Men apa lénan jak kecer? Oh, dén. Kecer. Awaké jumah pedidian né. Oh. Apa dia ngalin téh? Iya, lah karuwuh gak apa awak. Menya jani sing liburan ija boyongan né. Tuh, ora di betén nangkané boyongan iban né. Aku téh nangkané pernah sama kutu dén, kayak ngalin uban. Kutonnya ini liwat di. Jangan gedé kasih. Oh my God. Main ake. Main deh suba, beterbang sama sing main ijin deh, be. Anak awaké sini ngalin ibi nak sing dak bangun apa dané. Nah, ini. Ajak ke manggang ya, jumah kan sing kija-kija ya. Nah, adi tuh. Maunya. Manggang. Nah, oh aja nak sing penting aman kija-kija, yang penting kebersamaan. Eh, ini lebihin beli apa dané bé? Iga, iga bakar. Iga, iga mahal, Nyai. Bé célingé mahal, sedang mahal, jani bé siap mahal masih nu. Ah, apa tahu bakar? Kena kawang beli deh, dah. Eh, oh, Nyai, yang penting sederhana, tapi kebersamaan. Kenapa bakar? Eh, oté-oté san kaé. Eh, jagung bakar, Nyai. Jagung, ya, ya. Oh. Ya, mana ké? Mau beli jagung, jagung beli. Beli jagung yang dak sekilo. Ah. Dak sekilo. Sekilo puting apa song jité sama jagung. Mana, mana ké? Dia pipisé. Itu, Mak, itu, Mak. Jagung nang awak kecer masih. Itu, Mak. Mak, mana ké? Mak, ngalih, Nyai. Tongos pisé tuh. Ya, nyak meli ké tuh kuat, ya, kena es kuat. Kenapa? Memang aku kamu balu nah, kamu nah. Nah. Cek, ada dilemanin tuh. Ulin tunian beli jagung. Sing teke-teke. Mancan nunu, ali kengkel akan man ngamah jagung lah kan. Eh, beli, beli, main ake jagungé tunu alu né, ake bengenang kopi. Ini kan lakar udah nunu. Eh, ini, ini, itu, mas, minyak pananan suka ketang beperangkat itu. Pesen. Eh, ayo, alu. Belebeng, jagungé. Dék belebeng, ya. Eh, jani kéné, alu. Eh, setahun dan raga naar jagung nih. Oh, oh. Eh, mau apa adané, memeriahkan apa adané. Oh, memeriahkan. Mari kita mengucapkan selamat Hari Raya Natal dan Tahun Baru. Oh, saja. Lah, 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 lah. Eh, kami, keluarga besar Klepon Family dan DO Rendra Production mengucapkan Selamat Natal dan Tahun Baru 2020. Tapi kan 2020. 2021. Satu, 2021. Oh, aja. 2021. 2021. Eh, apabila, oh, semoga damai. Damai. Kita semua dalam keadaan sehat, rahayu jagati. Nah, apabila ada salah-salah kata di program-program kami di 2020 yang terdahulu, kami semua mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ya. Dan tunggu program kami di Januari 2021. Yeay!